Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báiyain, aijja beci uggwá zoruri hóbor loiyóre házir ói giyé. Israilor torfóttu, Hamasor torfóttu sairgwá mora lac, Israili mora lac, Israilor, íinoré IDF ore di félaiyé, mani Israilore di félaiyé. Íinor bodola mazé yó Israilor torfóttun 800 lóti Folostini manúic eri diya foribó. Kintu aicé eri no de 800 ín, kintu Israilor ziín Hamasor torfóttun ziín sairgwá lac Israilore di félaiyé, íin Israilor mazé foóñiccé goi. Onoráre aññí bídiyo riportin hoói baade diyum, ebbe lastottún mazé mikká gorí bídiyo onoráre daháiyum. Kintu onorá fúno, kintu 800 Folostini manúic eri diya foribó ei sairgwá lacor bodolar mazé. Onorá buzá giyé né bái, riportor lamattú leká asé, 800 Folostinor bodolar mazé ei sairgwá lac ín hári diyé de, mani, bodolar mazé endilla gorí bodoillé, agreement mutabek endilla gorí bodoillé. Kintu sairgwá lac ín, lac óiye de Hamase mariyóre ítarare mari félai de no. Ín Israilor torfóttu maijjé de. Israilor hámlar mazé moijjé de ei sairó zon de. Endilla lac Israilor torfóttu. Onorá zeén riport dekó, riportor kunar mazé Israilor zibá Netanyahu asé, ítar siyarare hoilla goijjé só. Kiyólla ítar zoriya mara giyé de tolla buli, endilla goi sóbi yián Hamasor torfóttu ki goijjé, toiyar goijjé. Toi ínor muúntu agreement goijjé de. Yián sóbi fisóttu diyóre banner, banner. Netanyahur yián banner banaiyóre muúntu Hamase agreement goijjé, Red Cross Society ziín asé, ítara NGO r manúic loi ki gorí sign goríyóre manúic, dead body, toi ziín sair zon asé, sairgwá dead body ki goijjé, Israilor ziín Red Cross Society r ki asé, Red Cross or ambulance asé, ínore tuli di félai, ín kiyót zai foóñiccé goi, mani Israilot zai foóñiccé goi, agottú onorá illa Red Cross or garir mazé tuli de bídiyo gán só. في هذا المكان، إضافة إلى محاولة وعدم وصول الصورة إلى الكاميرات والإعلام. أو الجثمان. Toi báiyain, arekká sobse beci hótora riport óilde báiyain, onorá ziín sair zon, sairgwá body, mora body onorá tuli diyé dekór. Ei ín Israilor mazé foóñiccé goi, Israilor military torfóttu accept goijjé de endilla riport aññí onoráre yián baade daháiyum. Toi kintu báiyain, Israilor zibá Netanyahu asé, íbaye hoiyé de ze sairgwá body ók ainné, sairgwá body ín garaibar agottú goi ítara Yahudi dórmo ziín gorá foré ín tó goríbo. Kintu Netanyahuye mana gorí diyé de nize aite hoódde, aññí bilkúl e body ín garaibar agottú ziín mani ahéri thaimor mazé aññí nozaiyum, en hoiyóre Netanyahur torfóttu mana gorí di félaiye. Kiyólla mana goijjé yián kintu hoi no fari, kintu riport mutabek Netanyahuye hoiyé de sairgwá body ziín ainné, ínore ítara dórmo mutabek garaibó de, e dórmo ziín goríbo, ín goríbolla buli aññí bilkúl no aiccúm, en hoiyóre zibá Netanyahu asé ítar torfóttu bilkúl mana gorí di félaiye. Báiyain, kiyólla goijjé yián hoi no fari. Toi báiyain, aññí onoráre sóbutolla buli arekká riport dim hoiyé de, ziyán niki Israilor torfóttu, Israilor zibá IDF asé, onorá só, Israel Defense Force, IDF. Íba óilde Israilor military, military zibá Twitter asé, íbar torfóttun tuillé, mani hoiyé de, sairgwá body ziín asé Red Cross or zoriya, eçé añárar eçé ki goijjé goi, foóñiccé goi, en hoiyóre hoiyé. Mani tará nize bade hoiyé de, body sairgwá Hamasor torfóttu diyé, ín añára lok faiyí, ín ehón añárar átot foóñiccé goi, en hoiyóre Israilor zibá Defense Force asé, Israeli IDF, íbar torfóttu, military torfóttu, Twitter ottu tuillé de, onorá só, sóbutolla buli diyé de báiyain yián. Toi ítarar torfóttu nize bade accept goijjé, sairgwá foóñiccé goi, en hoiyóre báiyain. Toi báiyain, aññí onoráre yá ziín hoiyúm, ín óilde West Bank or babote, yá Gazar babote no, West Bank or babote. Onorá Israilor torfóttun ehón West Bank ot beci zulum gorér. Onorá zibán, onorá ciyá dekór, ciyá tiyar bánga sura ulla fulla dekór, e íba óilde gura uggwá bídiyo, onoráre aññí download gorí no fari, no di. Toi báiyain, Israilor torfóttu hondilla zulum ókkol gorér onorá só. Gór ókkolot góliyoré, góror mal samana ziín asé, ín góttu mela marer, bánga sura, mani Israilor torfóttu lattát mazé zetto dhoilla gorí fari, mani zulum gorí fari, góttu nelai dibolla buli kucíc gorér. Ar tarár gór ín nelai di félai bade, gór ín báñgi félar, tará rasta ziín asé ín báñgi félai, tará noiya gorí amto rasta ókkol banar. Toi báiyain, ekkán jinis beci hótora de, tarár górot góli, tarár mal samana bekkín báñgi félai, en hoilé fura duniyar uggwá kanun to asé, ar zon góror mazé, ar zon, ar decor military góliyoré kobza gorí félai, en hoilé yián uggwá kanun asé, kintu Israil de yiánolla buli aijja kanun ínor honó ham nái, honó kanun nái de báiyain. Toi yián ekkán sobse beci sintar hóbor báiyain. Sirif yián no báiyain, onorá aró fúno West Bank or babote. Toi bái, sirif zulum ín no, onorár riport ziyán onorár muúntu aiyér yián óilde Al Jazeera riport. Al Jazeera riport mutabek Israilor torfóttu aijja yó hamla goríyoré Israel armyr torfóttu, militaryr torfóttu hámla goríyore tin zon Folostini manúicoré cóhid gorí félaiye West Bankor refugee campor mazé. Mane West Bankor elakar mazé Jenin hoi céher asé, yíanor mazé refugee camp asé. E refugee campor uore hámla goríyore endilla army ókkole guli fire goríyore tinnó Folostini manúicoré ki gorí félaiye? Cóhid gorí félaiye, mari félaiye báiyain. Israelor torfóttu onora só. Mari félar, gór duar báñgi félar, nelai de félar, hár dhoilla gorí zulum ókkol ehón Folostinor West Bankor mazé gorér Israelor military ókkole. Toi báiyain, Israelor military no, sirif Israelor military no, sirif Israelor public no, Folostini maincóre naforot goré de báiyain. Onoráre en ekkán ehón report diyum, onorá dekíyore onorá nize eggúa báfiba. Social mediar mazé Israelor news channel ókkol asé, íine yó hondilla naforot goré de onorá report ná sóiya. Toi báiyain, onorá report ziyán aiyér yían óilde Israelor de Jerusalem Post hoiyóre, íbar mazé hoiyé de uánoré hotá. Hotá Al Jazeerar mazé hoiyé de report onorá tole ziyán dekór, yíanor mazé hoiyé de hotá yíanoré, eçé ki hoiyé só? IDF or torfóttun, IDF mani Israeli Defense Force. IDF or torfóttun bóle tin zon bóle ki goijjé, terrorist mari félaiye Jeninor dháke refugee campor mazé. Jenin hoóde céher, aññí onoráre foila report diyí diba. Jenin hoóde céher, yíanor dháke refugee camp asé. Yíanor mazé bóle tinnúa terrorist mari félaiye. Israelor channelor mazé hoóde report. Só onorá hóboror mazé hoóde. Kintu onoráre hóbor zibá dahái lamar mazé Al Jazeerar mazé ki Folostini manúic mari félaiye, uçá Israeli channelor mazé hoóde ín terrorist. Toi báiyain, terrorist hoóde kiyóre sá? Israelor sámne bekkúlun terrorist, Israelor sámne zeto dhoilla asé, mane Folostinor musolman zin gura, gurattú lóti bura foijjonto asé, fottí ekzonoré terrorist hísabe tará nizor suke sá. Toi báiyain, asóle ki tará terrorist? No, honótte no. Kintu Israelor nozoror mazé terrorist, musolmanor Folostini hár ekzon terrorist hísabe tará nozore sá, zin terrorist noóiyo. Kanun mutabek ínoré terrorist luwa zaibo báiyain. Toi asóle sóiyi terrorist óito bóli Hamas, no, Hamas óito bóli oinno gurupor honó manúic óito bóliyore Al Jazeera reportor mazé to terrorist diya hoitó. Sóiyi, sóiyi. Bái, honó terrorist no. Israeli news channel ar Israelor manúic ókkol hár ekzonolla bóli, Israeli Yahudi ókkololla bóli, musolman Folostinor dudor tuloti bura foijjonto bekkúnoré terrorist hísabe tará mane de báiyain. Toi yían ekkán tarár dhoóñr ekkán niroc ham. Ar decór hodún musolmanoré nize bekkún mari gura moilleyó terrorist, bura moilleyó terrorist, hoicca moilleyó terrorist, honó party no táke de ítiyo terrorist. Toi endilla gorí hámla gorón hoóde yían de lo honó kanunor mazé nái báiyain. Toi báiyain, ekká sobse dhoóñr hóbor óilde zibá Kotor amir asé, íba Iranot giyé ar Iranor zibá supreme leader, president bekkún loiyóre dol óiye, yían óilde beci kúcir hóbor ar bála tará mikká halotor babote mocora goijjé. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Folostinor zibá president asé Muhammad Abbas, íbar torfóttu dhoóñr hotá hoiyé. Toi íbar torfóttu hoiyé de ze Trumpor plan asé Gazar manúic ókkolore nelaibólla bóli, yíanor babote hoiyé. Te aró hoiyé de mane ziyán Gazare kinibólla bóli kucíc gorér Donald Trumpe, yían bilkúl Gazare besa no zaibo, mane Folostinore bilkúl besa no zaibo. Añára yíanore plan yíanore reject gorí engori zibá Folostinor officially sorkar asé, Hamas no, officially sorkar zibá Muhammad Abbas asé, íbar torfóttu yíanore reject goijjé, plan ziyán asé yían óilde bekuiffa plan hoiyóre. Ar Iranor torfóttuno supreme leader añára zibá foila deikkó, íbar torfóttuno hoiyé de Donald Trumpe ziyán plan goijjé yían óilde bekuf ókkole goré de plan, oinno decór endilla manúic ókkole bilkúl sáf gorá no zaibo hoiyóre. Toi íba supreme leader or torfóttu hoiyé, mutmat fura duniyai reject goijjé Donald Trumpor plan yíanoré. Sirif Israele support gorér ar Amerikar Donald Trump support gorér de sirif Donald Trump ekzone gorér de. Amerikar mazé beci public e de ar beci dhoóñr minister ókkole yíanoré support no goré. Kiyólla endilla oinno dec ekka darattu oinno decór manúic hodún, nizor decór manúic hodún, yíanottu take over, kobza gorí felon, lari di felon, en hoilé yían bilkúl honó kanun luwa no za. Tolla yíanoré honókka support no goré. Toi supreme leader or torfóttu aró hoiyé de Iranor, yían honótte kamiyab no óibo, honó fura duniyaiye bilkúl support no goré hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Kintu zibá onora dekór íba óilde Muhammad Abbas, íba óilde Folostinor officially president, íbar torfóttu yíanoré reject goijjé. Toi báiyain, aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toi onora like gorí, comment gorí, share gorí, support gorí zaiba. Toi añí aca gorí de onora bekkúne support gorí zaiba de yíanoré. Toi báiyain, cúkuriya, aijja eddúr.